Ukrainada olıp keçken deñişüvler aqqında nevbetteki levhada bizim mühbirimiz tarif eter. Dünyada 766 million insan künde 2 dollarğa yaşay. Bu 2016 senesi Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ insan inkişafı boyunca esabatınıñ malümatıdır. Mütehassıslar 188 memlekette yaşağan insanlarnıñ yaşayış seviyesini ögrendi. Ukraina reytinginde 84-nci yerni qazanğan. Ukrainada insan inkişafınıñ indeksine baqsaq, raqamı 0.743 olğanını körermiz. Böyleliknen bu memleket insan inkişafınıñ yüksek kategoriyasına ait ola. Amma 2 yıl evelsi olğanınen qıyaslasaq, Ukraina 3 basamağını coyğanını köre bilecekmiz. Qıymet kesüvniñ esas noqtaları arasında tibbiyet ve tasilge irişim, yaşayış devamlığı, ekologiya vaziyeti, ealiniñ qararlarnıñ çıqarıluvından iştirak etüvi ve içtimaiy qoruvı kibi kriteriyler qayd etilgen. Размер прожиткового минимума возрос. Yaşav maliyeti 16.1 fayızğa artqan ve menimce al etilgen esas meselelerimizden biri yerli bücetlerniñ arttırılması olğan keliri 41 fayızğa arttı. So in Ukraine, this is particularly true. There are Ukrainada köçip kelgen 1 700 million insan, imkânları sıñırlı olğan 800 biñ insan yaşay. Ealiniñ yarısından ziyadesi yaşav maliyetine teñ kelgen kelirni qazana. Национальный доход на одну Bir insanğa ayırılğan milliy kelir 25 yıl içinde satın aluv imkâniyetine köre eksilgen. 2015 senesi 1990 senesine baqsaq, 31 ve 9 fayızğa eksilgen edi. 2015 року Ukrainadaki müsbet deñişüvler arasında mütehassıslar em qadın, em erkeklerniñ ömür devamlığınıñ arttıruvı ve aliy oquv yurtlarına irişimniñ qolaylaştırmasını qayd ete.